ejoñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñ nejin ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal etto eo etto, jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidam ipeim. Ṃakkabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃ karrā tōbbā paitoḷ ej jijet likiej. A inene ej jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab eutiej in im katooj āindein nene, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ḷe mejān raan ke ilo waini. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri kwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitil ie, ḷak aitil ie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejlep buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj ilo ḷōmṇak ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, toon in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Eñin Alele TV program ebar ṃōj an jepḷaaktok ñan mejatoto in kiiō. Naan in karuwainene jān management eo an Alele kab aolep ri-jerbal ro ije, ekkā ro rej bōktok program in jān iien ñan iien, ej iwōj kiiō ñan jabdewōt ro eṃōj aer jitōṃanṃan im pojak ikōjaan radio in kiiō ak TV ko ilo iien an waḷọk program in. Jouj im likatōttōt ṃae iien eo enaaj dedeḷọk an program in kōṃakūtkūt eok ilo jabdewōt meḷan ilo laḷ in ad kab ilo laḷ ko rettoḷọk jān ijin kiiō. Jenaaj kajjioñ bōktok ṃōṃan in eṃṃakūt kein wōj im kajjioñ kaṃōṇōṇōik eok joñan wōt ad maroñ, eḷaññe kwe eo kwōnaaj jijet im likatōttōt ṃae iien eo enaaj dedeḷọk program in jān mejatoto in. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj kajjioñ bar juon alen bōktok program eo, ak jar eo ej bōk ak kōpeḷḷọk ṃaan program in adwōj. Im ilo iien in jej jeraaṃṃan bwe epād ippād ajri ro nejid jān jikuuḷ eo ilo Roñroñ ñan aer likḷọk juon al eo enaaj bwilik ṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ajri ro nejid jān Ṃajeḷ Christian High School, ālikin adwōj roñjake al eo ekar bwilik ṃaan program in adwōj ñan adwōj naaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō ilo program in. Im ilo iien in jej kaṃṃoolol er im naaj eḷḷā jān er Im bōktok kōjwōj iuṃwin taitōl eo, Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa, ilo an naaj kōjepḷaak kōjwōj ñan ad bar juon alen waat kobban iiō ko relōñ remootḷọk. Iuṃwin wōt taitōl eo ekkā ad wōj loe me ej itok jān collection eo an Joachim deBrum. Ijeṇe kiiō koṃij reiṃaanḷọk im loe, ej pija in jet eṃṃaan rej liklik ṃakṃōk. Im jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe men eo eaorōk ilo pija in koṃij reiwaj im loe, ej wāween kōṃṃani ṃōñā ko kijed, ṃakṃōk eo im eṃōj ad joḷọk rainin, im aemọk ko wōt ṃōñā in pālle kaṇe wōj. Jerbal in liklik ṃakṃōk ej āinwōt ami reiṃaanḷọk im loe eñṇe. Ṃoktata rej kūbwiji jān buḷōn bwidej, ej ṃōj naaj rej bōktok im karreoiki, juri ṇa ilo jet, āt ṇa ilowaan do ko, im juri, im ḷak erreo rej bōktok im iri, iri kōn jet dekā ko rej ṇa etaer pukōr. Elōñ armej rej koba ippān doon im jerbale āinwōt ami jeḷā ke ilo raan ko ṃokta, jerbal in ippān doon kab kumit im rārik doon, ekadik kōn ḷap ippān rūtto ro ad. Eḷaññe eṃōj iri, kiiō ṇe rej bōk ṇa ilo waliklik āinwōt ṇe koṃij reiwaj im lo kiiō. Im jino likliki. Renaaj likliki aolepen ṃakṃōk eo jekar iri, rainin, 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 rainin im ḷak tulọk aḷ, eḷaññe emaat, kiiō rekajitḷọke bwe ejja jok. Men ṇe koṃij reiwaj im lo iuṃwin waliklik ṇe ej jaki eo ṇe me rej liklik ṇa ilowaan. Ālikin an jok, kiin ewōt iraantak rej eor jaki ṇe, im bōj ṃakṃōk eṇ, im bōktok im kōjeeke. Kōjeeke, kōjeeke im eḷaññe eṃōrā, ruje. Ruje im eḷaññe eṃōj aer ruje, ilo tōre eṇ elukkuun ṃōrā im āinwōt pilawā, an tūtūpdikdik ṃōj in aer ruje. Kiiō rebar kōjeeke ruo men aḷ im ḷak ṃōj, āt ṇa ilo bōjọ im kili. Bwe en pād iuṃwin iiō ak allōñ. Jej meḷeḷe bwe jerbal in ṃakṃōk juon jerbal eḷap im kōpālolo kab kaeñtaan an. Im bōlen unin ad kar juḷọki jerbal in kōṃōñā ko ad im kōpooji men ko kijed, kōnke kōj armej in raan kein ebwe ad lazy im jej jab kōṇaan jerbal ilo kain jerbal rot kein rūtto kōṃṃani. Rainin, jej kadik jeḷā bwe raij eṇ jibwetok wōt im kōmatte im kani. A ṃakṃōk ṇe, lale ṃōk jerbal lōñlōñ ko eṃōj aer eḷḷā. Ej ṃōj in ṃokta jān aṃ naaj kani, kwōj bōktok im kōpejḷọke, ej ṃōj in aujeke ñan ñe emat. Ej ṃōj in raan ke waini im penpen im jālele ippān ek eto jerbale, ak ekadik ḷap an ennọ im kajoor ānbwinnid kake. Ekwe, pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe pija in kōṃṃan ṃakṃōk ilo aelōñ in Likiep, ke ri Likiep rekōn kōṃṃan ṃakṃōk. Im pija ṇe ear kōṃṃani ilo iiō ṇe 1923. Im ewōtlọk 60 jiṃa iiō jān iien eo ñan iien in kiiō. Im eḷaññe ewōr aṃ kōṇaan bwe kwōn jepḷaak ñan kilen kōṃṃane ṃōñā ṇe ad ilo tōre eṇ an waḷọk, ekwe itok ñan Alele bwe Alele en kōmeḷeḷeik eok joñan wōt an maroñ ikijjien jerbal in kōṃṃan ṃakṃōk. Ekwe eñṇe, men eo eaorōk ṇe ilo pija ṇe ejjab etan ḷōṃaraṇe kab ḷōtraṇe, ak jerbal in kōṃṃane ṃōñā ṇe kijed eaorōk tata. Kiiō jenaaj likūt jerbal in kōṃṃan ṃakṃōk in, im ejja iuṃwin program in wōt wōnṃaanḷọk im naaj kajjioñ bōktok kobban kar festival of art eo ilo Australia, im leḷọk ṃōk ñan jar eo jān Fiji ñan aer kōṃṃane eṃṃakūt eo aer me jej kar roñ peḷḷọkin ak jekar jab loe. Ak kiiō jenaaj loe ilo jota in rainin. Reiṃaanwaj ṃōk im lale ṃōk. Eñṇe kar wāween ṃakūtkūt ko an refugee ilo festival of ate eo ilo Australia. Im eṃōj an mejāmi loe. Meñe jouj ad jab ilọk ñan iien eo, ak eṃōj ad wōj lo kōn mejed kiiō jọteen rainin. Kiiō jej bwilōñ wōt im baj ḷọk jān ad, ak program in ebōktok eok ñan iien news eo jān Marshall Islands High School, kōn men in baj jouj im likatōttōt ṃōk im roñjake news kein rej peḷḷọk jān Mājro e ilo jikin jikuuḷ eo an ajri ro nejid. Ṃoktata iọkwe koṃ ro im rej alwōje Alele program ilo jọteen in rainin. Eñin ebar ṃoottok program eo an class in speech eo ilo Marshall Islands High School. Ilo jọteen in rainin, kōm ar kōpooj juon skit eo im ñan kilen kōjparok jikin picnic ko. Example kōn Peace Park. Note ami reitok im lo ijin ej juon jikin picnic eo eṃṃan ñan family ko kajjojo. Note ami bar reitok wōt im lo ijin ej jikin kōmat eo ad, note ami jeḷā. Im li kaṇe wōj im mejatoto in ad, āinwōt an eṃṃan. Ekwe ilo jain in kōmij reitok wōt im loe. Ewōr jilu kain kajin ko ie im rej kwaḷọk ad ememej ro ak rūtto ro jibwid im jiṃṃaad im raar mej ilo pata eo an laḷ in kein karuo. Ie jenaaj itok wōt im lale ri picnic rein, ri kattoonon rein, rej itok im picnic ilo Peace Park. Eñin raar ṃōñā im ḷak ṃōj aer ṃōñā, rej joḷọk kopij. Rej joḷọk kopij ko, kopijeer im etal jān er. Kiiō itok wōt ñan ri karreo rein. Eṃōj aer kar kōpooj jet pack jān aer kopijpij, ñan aer kopijpij. Āinwōt ami lo ijin, ke ej ṃōj wōt aer ṃōñā, ak rej joḷọk kopij ko aer im kajjioñ in karreo ijin. Ekwe ḷadik in ej jitōñ ijin ej bwilōñ ke elukkuun ḷap an ettoon. Āinwōt ami loe ijin ebooḷ kōn kopij. Innām ri-karreo rein, ri-piknik rein, rej kajjioñ in karreo kijen bwe en maroñ in erreo. Ekwe rej kūr kar ri-kattoon ro bwe ren maroñ in jipañ er. Ekwe, bōlen ej jeṃḷọkin piknik eo an kilaaj in speech eo ilo Marshall Islands High School. Im ej etal ḷadik rein, Freddie Langrin, Cedar David, Rodney Kesu, Lang Tiprum, William Takana, im Heinrich George. Im ri-bōktok program in ej Ñatian Alfred, Manny Lolling, im Kate Samuel. Koṃ kanooj in eṃṃool, barāinwōt eḷaptata ñan Ralph. Waḷọk jān Marshall Islands High School, āinwōt aō ekkā aer waḷọk ilo program in aolep iien, ñan ad wōj roñjake ṃakūtkūt ko ilo campus eṇ aer, ak meḷan eṇ aer, jān iien ñan iien. Ajri rein ej ajri ro nejid, im rej kōttōpar jeḷāḷọkjeṇ kab ilju eo aer, bwe en juon ilju eo eṃṃan. Jej kaṃṃoolol er, im ilo iien in kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk kaṃḷouk kōjwōj, ñan ad wōj roñjake juon al jān juon iaan jebta ko ear kōṃṃan ilo iiō eo ej ilọk kiiō. Im koṃ naaj jouj im baj roñjake ṃōk kiiō. Jej itok kiiō ñan ad wōnṃaanḷọk wōt iuṃwin title eo Pitōk pein Bōbō im Jiṃṃa. Ijoke ṃokta jekōṇaan kaṃṃoolol jebta eo jān Tēḷap eo im jouj ad roñjake ainikien kiiō. Kiiō ilo iien in jenaaj bōk koṃ iuṃwin title eo Pitōk pein Bōbō im Jiṃṃa. Im men eo jepojak in naaj kōmeḷeḷeik ñan koṃ kiiō ej jet iaan men ko bwinnid makmake im rej pād ilowaan Alele eo. Kiiō jej itok kiiō bwe jen katak kōn men kein jilu me koṃij reitok ak men kein emān koṃij reitok im loi kiiō ijin. Im men eo ṃoktata jenaaj katak kake ej kūkūr ak ilo kajin Rālik jukwe. Jerbal eo an men e ke ej pād ekkar ñan rūtto ro kab jeḷā ko aer ej kein ad Kutak, Kutak Waini. Kutak Waini ej tōprak wōt ñan pojak ñan Jālele im Jiraal tok jān jerbal an Kūkūr e me koṃij reitok im loe kiiō. Etan men e Kūkūr. Im rūtto ro rekōn kanooj kaorōke kōnke ettōr in wōt ñi ko ñiier ro reñiban im eṃōj an tūṃ jān ñiier. Ekwe men eo ej jipañ er ilo aer kōṃṃani ṃōñā ko kijeer bwe ren maroñ jiraal im utọkbokbok im men ko āierḷọk wōt ej men e koṃij reitok im loe kiiō, Kūkūr e. Im men e tok juon iturin me emouj ak edik ak āinwōt jekjekin mejān māāl kā, ekwe ej māāl ko aer kā. Men e en kar loklok ilo juon aḷaḷ ak men e rej ba jiroñ māāl eṇ. Im rej dāli ej ṃōj in ak eọti ṇa ippān jiroñ māāl eṇ im kein jekjek wa. Ke koṃij lo an dik im āinwōt kilen pidodo, ekwe jekdọọn ṇa epen bwe rej kōṃṃane jān ānbwinnin adeadeañ eo. Im koṃ jeḷā bwe jekjek wa an rūtto ro rejjab baj āinwōt adeañ jekjek rainin, a rej bōktok im tile wa e, ej ṃōj in ak rej kōṃaramrōṃ kōn men e. Im epidodo an ṃōñā ālikin an bwil. Ak kōn an ejjeḷọk aer kein jerbal, rekar pukot kilen aer maroñ bwe ren jerakrōk im wōr wa aer wa. Jej maroñ meḷeḷe bwe kein jerbal kein aer renana wōt, ak kōn kijenmej kab niknikim eo wōn, ej tōprak jerbal ko wōj reḷḷap me jeṃakoko in kōṃṃani rainin bwe jeñati. Kiiō men e tok rilikin me koṃij loe ej juon lōbbukwe ak eṃōj bukwe jabōn ijeṇ im ijeṇ. Ekwe jerbal eo an men e kein kwekwe mā ilo iien ñe ej raktok eṃṃaan. Bwe rūtto ro ñe ej iien an mā, rej ṃokta, ñe rej lo ke ej jino itōn dọọrōk rak eṇ, retọọr do im kōppojak bwe ren kanniṃḷọk booḷ ilo iien ej kalo mā, juri ṇa ilo jet ad deñḷọki im kabwiroki im bōk ānetak im kọkni ṇa iien e im kakōti bwe ren maroñ pād iuṃwin iiō im iiō bwe kijeer kab kijen irooj ro im men aer. Er rekōn kōjparok aolep iien ṃōñā kein, añōneañ, rak, kab iien wōtin. Āinwōt ṃakṃōk, mọkọn, kab mā. Aolep men kein rej kōjparoki. Im iteni, ekwe ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ, ṃaan mā, ṃaan ṃakṃōk, ṃaan mọkọn, im bōk ilọk ñan irooj eṇ, joko kijen, ak joko kijeer, ekwe rej pād ippāer. Im kajiṃwe aer ajej, me ñe rej jañin kar riiti Baibōḷ, im jeḷā kōn iọkwe, ak raar jerbal kōn iọkwe, ṃoktaḷọk jān kijeañ, ro me ewōr Baibōḷ ipeideañ. Men e tok rilik koṃij loe, ej juon pukor in irir ṃakṃōk. Dekā e, ej juon dekā, etan dekā e, baaṃle e an dekā e pukor. Jerbal eo an, ekwe irir wōt ṃakṃōk. Āinwōt ke ejjeḷọk aer mejin in irir, ekwe rekar bōktok men e im jeke, im kōmetaltile, im kōṃanṃan jepaan, bwe en eṃṃan jokkun ṇa ioon bwidej, bwe en eṃṃan aer jijet iturin, im ir ṃakṃōki. Jekar kōmeḷeḷeik wāween ṃakṃōk ilo TV program eo, kab wāween aer kūbwij im jerbale ke ej juon jerbal penpen. Ṃae iien eo rej iri, ekwe kein irir eo e. Ej ṃōj in ak rej likūti ṇa ilo jaki, im kọkje, im ḷak ṃōj, booje, im ruje, im kōjeeke, im et ṇa ilo bōjọ, bwe en pād iuṃwin iiō im iiō. Im iaikōje bwiro eṇ ej kōjjaade ñan aerro kappok eok ṃōttan. Men iien koṃij lo me eḷap an mouj im aetoktok jān, ekwe ej bar māāl in jekjek ko aer kaṇ. Men eṇ ejjeḷọk juron, bōtaab rej til ilowaan wa kā im ḷak ṃōj, didibuk kōn kain e. Kein kōṃaramrom ilowaan wa bwe en maroñ wōr ḷōmān ilowaan wa e. Ekwe eñe koṃij reitok im loe, men e me ej mouj im aetok. Men ko kōbwebweid er kein me rej pād ilo Alele eo, im koṃ kōṇaan itok im loi aolep iien. Im koṃij jab keakaki, bōjrak im ḷōmṇak ta kein. Kōn men in program in, āinwōt ke etūrian bwe en tōñwōj lọjilñōṃ, ejāmin kōjparoki wōt, a enaaj bar āinwōt kōmeḷeḷeik eok ta ke. Eḷaptata ñan epepen ṇe edik ej wanlōñtak, im rej jañin kar lo mirror kab meḷeḷe taje kein. Ekwe men in aorōk ko ad kein im ej men in jerbal ko. Ej tōprak jerbal kūkillep ko ej reppen. Jekjek wa koṃ kadik jeḷā bwe ekadik pen rainin. Meñe kein jerbal kaṇe reṃṃan, ak jekjek im baj kijeḷọk wōt. Ekwe, ekōjkan etto? Jektok juon wōj ke kileplep. Ej ṃōj naaj tile im tipen kabbokwe bajjek kōn men jiddik kein koṃij reitok im loe. Ṃae iien eo ej tōprak. Jekdọọn ñe 3 iiō, ak waan bwijin, renaaj kōmennuwawa kake ṃae iien eo ej tōprak. Erkein, jet iaan men ko bwinnid, im Alele ej likḷọk jān iien ñan iien, ilo TV program in kōj jej kweilọktok ñan e aolep iien. Jouj im bar jijet ippān program in ñe enaaj bar bōktok jet iaan men ko ṃweier raorōk im tipdiki, ak tōpeiaaki im kōmeḷeḷeiki ñan kwe eo kwōj jañin kar roñ, kab ñan kwe eo kwōj jañin kar lo, im kwōj jañin kar jeḷā. Jej itok kiiō ñan ad bōktok ejja ṃakūtkūt ko wōt ilo Australia ñan ad lale jet iaan ṃakūtkūt ko ijeṇ rekar waḷọk ilo Festival of Art eo ijeṇ. Im ilo tōre in jenaaj bōktok jar eo, jaran Vanuatu, armej in Vanuatu, kab aolepen utñōk ko ej aer kar ilo tōre eo ke ekar kweilọklọk elōñ iaan laḷ ko ilo Pacific in ñan aer idajoñjoñi kōl ko aer make kab ko bwinnier make. Jouj im lale ṃōk ri Vanuatu rein. Ilo iien in kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān ri Vanuatu rein, ak ijoke ṃokta jenaaj kaṃṃoolol er meñe ettoḷọk ijo raar kōṃṃane program in aer ie. Im kiiō jenaaj kajjioñ bōktok lowaan juon iaan program ko ear kōṃṃane ilo iṃōn jar eo an Mormon. Program in eo me ekar bwe ad wōj roñjake ilo an kar peḷḷọk kōjjeḷā ko ikijjien āinwōt an kar koba emān department ko reḷḷap ilo kien in ad. IOIA, Social Services, Health Services kab Education. Raar kōṃṃane juon aer workshop ijeṇ iuṃwin title ṇe Kumit eo me doulul eo an kōrā ekar jutak ilikin im tōl ilo kweilọk in ak ilo workshop in. Ilo program in epojak in waḷọk kiiō, koṃ naaj roñjake elōñ jipiij ko wōj raar waḷọk ilo iien eo. Im ekar juon iien eḷap. Im ekar jab jipiij ko wōt reḷḷap im iien eo, ak eḷaptata ro raar pād ilo workshop in raar bōk nōbar ko aer ilo boñōn eo āliktata im raar kaddiojḷọki. Kiiō jouj im lale ṃōk aolepen ṃakūtkūt kein wōj kar ilo iien eo. Ekwe kiiō jenaaj itok kiiō ñan naan eo ṃoktata. Im naan eo enaaj itok jān footage eo me an aelōñ in, ej Mrs. Ameline Kabua, eo ej mayor ñan aelōñ in Mājro in. Mrs. Kabua. Koṃṃool Pamela. Joḷọk bōd kōn aō pād im wāween ilo tōre in. Im ikar jab lukkuun pojak ñan iien in. Ak āinwōt ami kar bōk juon workshop eo ikijjien kunōt im jerbal ilo karijer. Im bar tōḷḷọk an al eo ej jeṃḷọk kōn jabōbweer, ak jen wōnṃaanḷọk wōt ijo kōṇaan ilo community ko ad kajjojo. Ilo etan aolepen ro uwaan council an aelōñ in, ikōṇaan lewōj am jiṃor naan in karuwainene ñan koṃ aolep. Meñe eruṃwij tok jidik iien in, ej jab meḷeḷein bwe kōmij kiil mejaṃ ñan aolepen member ro, im mayor ro irato eṇ aelōñ ko ilikin kab aolepen ro raar bōk kuṇaer ilo workshop eo ejeṃḷọk kiiō. Ak āinwōt an kar Pamela ba, jet iien ej ettōr im wōr likjab in jerbal ko im utaṃwe ko me jej jab maroñ ḷọk ioer. Ijo wōt ke ilo aō reiṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bar rōjañ koṃeañ ke ilowaan wiik ko koṃ ar bōk kuṇaam ie ikijjien jerbal ippān doon. Jab kōn jabdewōt ak kōn wōnṃaanḷọk wōt im ājmour eo an jukjuk im pād ko jej pād ie, ikōṇaan rōjañ koṃ aolep ilo etan kōm aolep jān aelōñ in, kōm ikōṇaan rōjañ wōj koṃ ke āindein ej lōñ men ko, problem ko me jejaje jen leḷọk iaḷọk. Ak ekkar im ej ad ṃanit bwe jen jukjuk im meḷeḷe kōn men kein me rej foundation in ṃanit in Ṃajeḷ kab mour in Ṃajeḷ. Im ilo an ad kōṃṃani workshop kein jān ri-lotok ro jān likin, ikōṇaan joḷọk bōd iien in ak ikōṇaan bar kile rein raar tok jān ijoko ilikin ñan aer lewōj kakapilōklōk. Jej aikuj bar rọọl liktak ñan ṃanit ko ad im apply e ak kōjerbali imminene ko ad. Meñe ewōr local government, jej aikuj jeḷā ke kien ej kien. Bōtaab ñan kōkōṃṃan ak ṃakūtkūt lowaan kien ej aikuj lōñ aṃ support jān landowner, irooj ro aṃ, aḷap ro aṃ, ri-jerbal ro aṃ. Im men kein eḷap tokjāer ilo ami naaj rọọllikḷọk im kōṃṃani jerbal eo an ami ilo aelōñ ko ilikin, barāinwōt i aelōñ in ejja bar ṃanit eo dein, ejja bar jekjek eo dein. Jej bar jerbal ikijjien ko an kien, bōtaab jej barāinwōt pedped ilo imminene ko ad im ilo ṃanit ko ad. Ekar effective ḷọk, eḷapḷọk an wōr tōprak jerbal eḷaññe koṃeañ naaj jab meḷọkḷọk ke ewōr ami joortak ilik. Kōnke naan in kumit, āinwōt ilo unin tōl in ami lowaan wiik ko, ej kumit ṃōttan men ko me ekar kar ḷap ad kōjerbal ilo tōre ko. Im men in en jab kun ilo ad bar wōnṃaanḷọk wōt im bōk ijoko kuṇaad. Elōñ iien āinwōt aō kar ba, ejjab, jekōṇaan etal im frustrated kōnke communication ko jān kien eo ioḷap ej itok im bōlen kōn an deḷọñ kien eo, ej itok im stuck, ak ej itok im jakoḷọk men ko me local government ko rekar jeḷā im bōk kuṇaer ie. Kōnke etal im ejabwe kilen ad communicate im ejabwe ad kilen jerbal ippān doon. Kōnke jet iien jej kajjirere, jet iien jej lale armej eṇ, jet iien jej lale bade. Ak ij kajjitōk ippemi wōj, āinwōt kōj wōj ri-Ṃajeḷ. Ejjeḷọk tokjān an jar kaṇe wōj kōn kōnono im kōnnaan tok kōn problem ko ad, ak kōj ri-Ṃajeḷ, jen ba jej bōki ko me jimaroñ kōṃṃani enaaj effective ḷọk ad kōṃṃani, ij ba koṃ ar katak kōn men kein ilo workshop eo ami. Ak jej aikuj ḷōmṇak ke kōj wōj ri-Ṃajeḷ, jej aikuj jerbal ippān doon. Im koṃij bōk ko jān likin, ak koṃij bar bōk ko jān ippemi wōj ilo ami communicate ñan doon. Im men kein elukkuun effective ḷọk ilo ad jerbal ippān landowner, ippān armej ro ad ilo jukjuk im pād ad. Im kōn naan kein rej itok, ikōṇaan rōjañ koṃeañ bwe koṃeañ rọọllikḷọk im kōṃṃani ijekein me koṃeañ buñtōn kein im iaan tōpare. Jen kiil mejān jān ad kajjirere kōn doon, ad ṃakoko kōn doon, im jerbal ippān doon. Āinwōt an kar ba imaroñ lo juon example kōn Palau, ṃanit kaṇ aer, ñe juon ej ekkal, ejjab bar ṃanit kein wōt ak rej kōṃṃane ñan kiiō. Rej ippān doon kōn kōṃṃane ṃweo iṃōn armej eo, im eṃōj rej bar ñan juon eṃ. Im koṃ naaj lo ṃōn Palau ekar bwe aer eṃṃan im peḷḷọk aer kōn ke etan cooperation. Ak men kein ebar bōktok family ko kajjojo bwe ren etaake doon ilo aer kōṃṃani men kein. Jej kōṃṃane jet iien ej waḷọk ilo ad ilomej, jelukkuun jeḷā kajjien doon ilo ilomej. Im men kein jeḷā lo ilo outside im jab kōṃṃane ilo an kien eo, jeḷā ḷọk apply e bar lo jet jerbal ñan kien, enaaj kanooj eṃṃan. Im bar juon alen, jeraaṃṃan ñan koṃeañ aolep, koṃeañ kadik ruwainene, meñe kōm ar jab maroñ kobaḷọk ilo wiik eo koṃ ar jerbal ie. Koṃṃool. Koṃṃool Mayor Kabua. Im naan eo juon enaaj itok jān ippān Secretary eo an Internal and Outer Island Affairs, Mister Weedon Kilto. Mister Kilto. Koṃṃool, Senator. Madam Mayor, ri-tōl ro ad ilo ṃanit, kabuñ, kab kien. Koṃ ro ṃōtta, koṃ kajjojo ilo kar workshop in. Ikōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami kar kōjeṃḷọk wiik eo ebwe an pen katak bwe eo, bwe an kar aelōñ. Āinwōt an kar mayor en ba, ej ba eḷak kar itok ear jab pojak. En kar kōṃṃane kōnono eo an, ña ij oktak jidik. Iar itok iar pojak kōn juon speech. Ak ālikin iien kar eo me jaar jijet ippān doon, ilo ke speech eo elukkuun jekkar. Ak jet iaan meḷeḷe ko ie im jaar kar liwaj ilo kar kabbokbok ko ad iien kar kweilọk jidik eo. Kōn men in iar jijet jān nabōj im ṃōkaj im jejuon aō speech. Lale ta in imaroñ ba, lale jekkar ñan iien in. Ebwe an kar kweilọk eo kōpeḷḷọk meja im kōṃṃan bwe ṃae kōḷmānḷọkjeṇ. Kōn eḷaptata kajjitōk in ia in jej jibadekḷọk ie. Where do we go from here? Ak ta jibadbad im kōttōpar kein ad. Ear bar āinwōt letok jidik iien ñan aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn ṃanit kein ad. Ta aorōk in ṃanit kein ad. Unin kar workshop eo kiiō ej kumōt. Juon ad ṃanit jaar baj imminene ṃaantak kake jān etto. Kar baj ad ṃanit wōt. Ak eñin jej aikuj kōṃṃane juon workshop bwe jen bar katak kake kōn juon men eo me ear baj ṃweied wōt, bwinned wōt jān etto. Eñin ekōṃṃan bwe ña in kōḷmānḷọkjeṇ im bōlen juon jān aolep kōḷmānḷọkjeṇ kōn men kein. Io wōt ṃanit kein ad jej lo ke reṃṃan im rekkar im rejejjet ñan mour kein ad. Ko me jekōṇaan bwe jen kōjparok wōt im dāpij wōt. Im ko me renaaj aikuj jako eḷaññe jekōṇaan bwe en wōr wōnṃaanḷọk ñan mour kein ad im ñan jukjuk in pād in ad. Ilo an dedeḷọk ami kar kōṃṃane workshop ami kiiō, eḷap aō bōk lekōt ke koṃ kajjojo naaj rọọl ñan jukjuk in pād ko ami kōn kapeel kein eṃōj ami bōk ilo workshop in im jipañ ak kaḷapḷọk local development. Ij tōmak kiiō ke local development enaaj ḷapḷọk meḷeḷe ilo kajjojo jukjuk in pād ko. Bwe en jerbal in ami, ilo ami naaj etal im kakweilọk, kōṃṃan kweilọk ippān armej ro ilikin, koṃ naaj kaḷapḷọk community participation in local development. Ij bar rōjañ koṃ kajjojo bwe koṃwin rọọl im kōjerbal kapeel in ami. Ilo ṃool ña elukkuun jekkar aō jitaki im kōnnaan ñan koṃ bwe ālikin workshop eo koṃ ej expert. Ña elukkuun unqualified im koba kōn ta in koṃ bwe eṃōj ami kadede workshop. Ak kōnke jabdewōt development ñan local government, meñe ekar social development, political development, ak economic development. Jabdewōt development ñan local government ej juon objective ak jibadbad an Ministry eṇ an Interior and Outer Island Affairs. Kōn men in, ikōṇaan bar kameeje ke Ministry an Interior and Outer Island Affairs epojak in jutak im lewōj jipañ ilo jabdewōt wāween eo emaroñ. Im ñe emaroñ bar kanooj jipañ in jān ra ko jet an central government, ilo ami naaj rọọlḷọk im kōṃṃani jerbal kein ad ilo ijoko jikin. Āliktata ikōṇaan leḷọk naan in kile im kaṃṃoolol ro im raar organize im plan e workshop in, consultant eo. Im aolep ro jān kajjojo raar an kien ñe raar letok deer im jipañ bwe workshop in en maroñ juon jerbal eo eḷap. Jekōṇaan bar leḷọk juon kile eḷap im kaṃṃoolol eḷap ñan Church of Latter-day Saints of Jesus Christ ñan aer kar letok jikin kweilọk in aer eṃṃan bwe jen kar kōṃṃane jikin kweilọk ak workshop in ad. Kōn naan kein rej itok, koṃ eṃṃan. Ṃoktata inaaj itok ñan eo me ej bōk eddoin, ej itok ikijjien Health Services, ej Mister Russell Edward. Ñe emaroñ jutak im naaj jino leḷọk etan pepa kaṇe an rein me raar itok, jen ba health aide ro me raar itok jān aelōñ ko ilikin. Im ña inaaj kajjitōk ippān juon iaan uññūr committee eo bwe en kūr er etan certificate kaṇe, enaaj itok Russell im jutak im leḷọk ñan er. Charles Michael. Amos Wyden, Wyden. Enos Tilman. Brian Knight. Javier Hanson. Milan Motelang. Carol Ferro. Tani Ariki. Kiiō, koṃṃool Rajab, Honorable Speaker. Kiiō jenaaj wanlaḷḷọk wōt ñan eo me ej bōk jikin Ministry eo an Education, Mister Louis Melan. August Joshua. Francis Kapele. Mune Paul. Wanlaḷḷọk wōt ñan ro me jen ba, ij kajjitōk ippān Mister Wheaton Filito, Secretary eo an IYA, eḷaññe enaaj wōnṃaanḷọk im leḷọk certificate wa an etan ro me rej itok ikijjien local government. Joḷọk bōd. Harrison Pablo, Pablo. Nelson Daniel. an Social Services, Mr. Winjang Ritōk. Ana Imakita. Ejina Lobia. Christine Puli. Taklañan Lakija. Eñṇe program eo, program in ear kwaḷọk im raar kōṃṃane ilo iien eo ke raar katak kōn jerbal in kumit iuṃwin tōl an kōrā ro. Ak ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk ajrek ṃaan wōj ilo program in ad im bōktok ṃakūtkūt eo āliktata me enaaj ṃwijkake iien in ad wōj ippān doon. Im men eo jepojak in lo kiiō ak ṃakūtkūt eo epojak in kiil iien in ad enaaj juon ainikien al jān jebta eo an Senator Amos Jack ilo Wōja kar ilo iiō eo kiiō, 1898. Jouj im reiṃaanḷọk im roñjake ṃōk an lale kiltan eo an. Ilo iien in kiiō im jaar tōpar jeṃḷọkin program in ad, ṃokta jej kaṃṃoolol Senator Amos Jack im aolepen jebta eo an ke raar bōktok dedeḷọkin program in ad wōj ioon mejatoto. Im ilo iien in jekōṇaan bōk iien in ilo etan management eo an Alele im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan koṃwōj aolep ro raar tiljek im pād ippān program in jān jinoin ilo an kar kōṃakūtkūt kōj ilo peḷaakin laḷ in jān jinoin tok ñan kiiō. Kiiō ke eṃōj ad tōpar tōre eo enana tata ilo program in me ekkā ad ba Lukluk Jab an Kilaad. Program in ekōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol koṃ im rōjañ eok ñan wiik in laḷ. Eḷaññe eṃṃan, ejja ilo jekjekin wōt, jej naaj bar iṃaatōñtōñ tok ak inepnep tok ñan TV ko nejid im lale peḷḷọk ko ilo iien eṇ im program in enaaj bōkilōñtak. Naan in kaṃṃoolol ko ad wōj renaaj jiṃor iọkweḷọk jikin kein tōllọk ier. National Park Service eo ijo im ej rie program in jān iien ñan iien. College of Micronesian eo im ej barāinwōt wōr kuṇaan im letok pein ilowaan iuun program in bwe en pād ioon mejatoto iien ñan iien. Ej ṃōj naak leḷọk ad kaṃṃoolol ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo ekkā ad wōj pitōk pein bwibwi im jiṃṃa im kalimjek ta ko wōj rekar waḷọk iuṃwin iiō lōñlōñ ko wōj remootḷọk. Āinwōt ad kōn lo ipija kein an. Im eḷaptata eo ejjab diktata ñan Robert Reimers Enterprises eo ej ad wōj to āne tometo im eo ej kūkki im kōmājojo kōj wōj ilo ṃanit kab kajin im jeḷā ko ad iuṃwin title kein Mour in Jeraaṃṃan, Ṃanit, Leṃōṇōṇō, ilo wōt iaḷ in men ṇe rej ba, Jake Jebōl eo.